Merci beaucoup, que le Seigneur bénisse sa parole. Nous trouvons deux textes ici, dans Matthieu 7 et Matthieu 8, qui se ressemblent. Nous n'allons pas faire une étude biblique là-dessus, je vous laisse le soin d'étudier à la maison. Par contre, je voudrais mettre l'accent sur deux, trois choses. Երկու հատված, երկու դեսակ հրաշք, երկու դարբեր ծևով Հիսուս հրաշքներ գնե, որ գնմանի իրար, բայց այս ծևերը քիչ մը դարօրինակ ծևեր են. Ces manières que Jésus est en train d'accomplir les miracles, si vous avez remarqué, c'est un peu inhabituel. Jésus intervient ici d'une façon inhabituelle, nous ne voyons pas ailleurs, c'est façon d'intervenir, c'est façon de faire le miracle. Alors, la première chose que je me suis mis à réfléchir, c'est de dire pourquoi Jésus, à ces deux hommes, les fait sortir du village. Ինչու համար Հիսուս այս երկու աշակերտներուն դուրս հանեց քաղաքեն, քյուրաքաղաքեն. Nous avons parlé de ça avec les ados au camp que nous avons eu il y a 15 jours, et peut-être je laisserai un des ados à prendre la parole tout à l'heure après le message. Et c'est vrai qu'en pensant aux ados, en réfléchissant pour les ados, je pensais que c'était quand même quelque chose qu'on doit, nous les adultes, aussi réfléchir profondément. Այս հատվածը խոսեցա մեր բադանիներուն, երբ այս մի քանի օր առաջ բադանյաց էի 31 բադանիներու այս խոսքը քարոզեցի, եւ երբ իրենց մասին մտածեի, հիշեցի նաեւ ասելով, որ մենք չափահասներս մենք ալ պետքություն ունենք հարց տալու, թե Հիսուս ինչու այս երկու անձերուն իրենց վիճակեն դուրս հանեց եւ քյուրեն դուրս հանեց բժշկություն ունելու։ Արդյոք Հիսուս չէր գնար քյուրին մեջ բժշկություն ունել։ La première question, est-ce que Jésus ne pouvait pas accomplir le miracle dans le village? Si. Est-ce que Jésus ne pouvait pas accomplir le miracle juste avec une parole? Արդյոք Հիսուս չէր գնար հրաշքնել միայն խոսքով։ Գնար, քանի որ ուրիշ տեղեր հրավ։ Ինչու հոս Հիսուս կհանե դուրս, ցերկը տնե վրան եւ գտքե։ Եվ որ հունարենը գարտանք, հունարեն գսե գտքե իրենց վրա։ Եվ ինչու Հիսուս գտքե իրենց վրա, զարմանալի բան, հա? Կգարձեն որ քանիները որ հոս լակ եւ որ մեկը կասե եկուր քու վրա տքեմ, պիտի փախի սերտաս։ Ինչու Հիսուս այդ զզվելի կորձը ըրավ։ Pourquoi est-ce que Jésus carrément a craché? Parce que en grec, il est dit, il a craché sur eux. Hein, quand on dit il a pris la salive mais sur la langue, la salive sur les yeux, en fait en grec il a dit il a craché sur les yeux, il a craché sur la langue. C'est dégoûtant, hein? Et je sais que parmi nous, que certains parmi nous auraient dit à Jésus, laisse-moi tranquille, je vais garder ma maladie, mais surtout ne me crache pas dessus. Hein? Ceux qui ont quelques problèmes avec l'hygiène, hein? Amen. Ասոնք հարցումներ են, որ մենք պետք է պատասխան տանք, քանի որ Հիսուս դարօրինակ բան մգնա այստեղ. Hein, et Jésus fait d'une façon, ces miracles d'une façon inhabituelle. Et j'aime beaucoup dans ce texte, dans ce que Jésus est en train de faire, il veut nous donner une leçon à nous, nous les chrétiens, vivant en 2014. Մենք քրիստոնյաներ, որ գաբրինք 2014-ին, դեր գուզե մեզի փամը ցույց տալ, փամը հասկացնել։ Հայերեն կետնարույց, գիտեք ինչ ասել է։ Կետնարույց գենթանինգա, այսպես խլես մոեղեսի գլմանի, որ ուր որ երթա անոր քույնը գարնե։ Caméléon est français. En français, il y a cet animal, le caméléon. Il est exceptionnel, le caméléon, puisque là où il va, il prend la couleur, le contexte dans lequel il est, justement pour ne pas se faire remarquer. Ça, c'est le caméléon. Atket-narouidze, aïd anasunne, vor urvor gerta, aïnderi kouine garne. Vor tështaminere zin chidesnen. Anchap geludzvi
բանին հետ, ինչպես եմ բնության մեջ կամ ավելի դեկորին մեջ, որ չուզեր երևնա թե ինք ով է։ Եվ մենք բոլորս գրնանք կամելիոնները լալա։ Et nous sommes des caméléons parfois. Et là, je voudrais qu'on soit un petit peu clair, mes frères et sœurs. Pour ceux qui me connaissent, je ne tourne pas autour du pot et je ne perds pas mon temps en vous expliquant des choses qui ne sont pas très utiles. Mais ce que je voudrais vous dire, c'est que nous pouvons et nous sommes souvent des hommes et des femmes facilement des caméléons. Եվ մենք թյուրությամբ կետնարույցներ ենք, կամելիոններ ենք։ Ինչ որ հոս ես, անչես, ինչ որ հոնես։ Ուր որ ես, գուզես անոր, դեկորին հայրեն ինչ էր? Դեկորին հայրենը։ Չէ, անոր կույնը արնենք։ Ուր որ ես, անոր կույնը գուզես արնել։ Եվ այս բանը գնենք բնականաբար։ Խոսքս հավատացյալներուն է, Naturellement, et je parle aux chrétiens et j'assume ce que je dis, naturellement nous sommes des caméléons, on prend la couleur de là où nous sommes. Et malheureusement, il y a beaucoup, et la majorité des chrétiens sont comme ça. Et je trouve que ça, c'est quelque chose qui déplaît au Seigneur. Les ados qui sont là, qui sont assis ici, ils sont assis gentiment, écoutant la parole de Dieu. Ces mêmes ados peuvent être totalement différents quand ils sont dans un autre contexte. Bien sûr, ce sont des ados. Mais nous, les adultes, nous ne les ressemblons pas? Je pense que oui. Բադանիներ երդասարտները երբեմն եղբայրներ քույրեր հիմա հոս նստեր են մեր մեջ սիրուն մեզի գտիդեն գլեսեն Աստծո խոսքը գսեն ինչ լավ է մեր բադանիները մեզի հետ են բայց վստահ եղեք որ նույն բադանիները ուրիշ տեղ տնենք բոլորովին դարբեր են եւ գրնանք շատ շուտ իրենց հանդիմանել բայց ես ցեզի ասեմ սիրելիներս արդյոք մենք իրենց նման չենք երբ մենք դարբեր միջավայրի մեջ դարբեր քույներու դակ դարբեր այն քույներու մարտիկը գլանք հեշտությամբ Heshtoutiamp. Alléluia. Amen. Est-ce que je parle à quelqu'un ce matin? Mais il n'y a pas quelques-uns, j'espère. Alléluia. Եղբայրներ քույրեր, Աստծո խոսքը պետք է կանտե մարդկային զգացումները եւ բնավորությունները։ Աստծո խոսքը պետք է առաջնագարկ տեղը տնի մեր կյանքին։ Ոչ թե սիրելի եղբայրս եւ քույրս բոլորովին դարբեր միջավայրի մեջ դարբեր մարդ կլանք։ La parole de Dieu devrait briser en nous l'humain que nous sommes. Et d'ailleurs, c'est pour cela que le Saint-Esprit est venu dans notre cœur. Et le problème, c'est que quand on se regarde, mais je veux dire vraiment, arrêtez de penser aux autres, je ne parle pas des autres, je parle de toi. Et avant de parler de toi, sache très bien que je me suis dit plusieurs choses là-dessus à moi. Je ne suis pas un donneur de leçons ici, mais je suis en train juste de réveiller un petit peu nos réflexions. Amen. Devant la parole de Christ, nous sommes tous appelés à s'humilier un coup et à réfléchir. Աստծո խոսքին արժե մենք կանչված ենք խոնարհիլ մեմը եւ մեմը մտածել։ Ես ինչ որ գսեմ ցեզի մի գարձեք որ ցեզի թաս եմ դալի, այլ ինչ որ գսեմ ցեզի գիտեք որ ես ինձ համար ինձի շատ մսի այս բաները որ ցեզի ասեմ եւ ասիկա ոչ թե եկած եմ իբր մեծ մարդ ցեզի ասելու, այլ ասած եմ եղբայրներ քուրեր մտածենք ինչ ենք Տիրոջ խոսքին արժե։ Ուրեմն սիրելիներ այս կամելիոն վիճակը բոլորիս հեշտությամբ վրանից կհարցակի։ D'être caméléon, cet état de caméléon, nous le vivons tous les jours. Et d'une façon, et d'une facilité parfois effrayant. Ouais. Merci pour le mot. C'est ma femme qui parle, c'est normal. Effrayant, mais c'est-à-dire que quand tu regardes, tu te regardes,
parlons-nous de nous, hein. Il est, comment dire, il est étonnant de voir que tu peux ne pas être la même personne. Comment dire, ça dépend devant qui tu es, devant quelle situation tu es, avec qui tu parles et dans quel contexte tu es à ce moment-là. Vous aviez remarqué ça? Նշմարեցիք չէ դուք, որ նույն անձը չեք, նույն ցևով չեք խոսիր, նույն ցևով չեք մտածեր, նույն ցևով չեք կորձ մնել, նայած ուր ես։ Եվ երբեմն հավատացյալ քրիստոնյաները այն վիճակին մեջ, այն վիճակին քույները գուտան, այն մարդուն հետ այդ մարդուն բես կխոսին, եւ ուրիշ վիճակի մեջ այն վիճակին մարդուն բես կլան կամելիոնի բես հոն հավատացյալ գա կամ ոչ հայտնի չէ կամելիոն եղեր է հավատացյալը Alléluia. Les chrétiens sont devenus des caméléons de temps en temps et je suis en train de vous dire mes frères et sœurs, le temps est venu pour que le chrétien, ou il est chrétien tel qu'il est, ou il faut plus qu'il porte ce nom-là. Amen. Ժամանակը եկավ եղբայրներ քույրեր գամ քրիստոնյան Քրիստոսի ինչպես որ գրված է այնպես քրիստոնյա լա եւ գամ այդ անունը չգրե այլևս իր ջագատին վրա քանի որ անչափ հարվածներ կան անչափ վտանգի մեջ ենք անչափ հալածանքներ գսկսավ եւ պիտի սկսի եւ նույնիսկ հոսպիտի կայմամիկանի հոսպիտի մադոր մասին որ այլևս չենք կրնար մենք մեզի խաղալ իբր քրիստոնյա գամ քրիստոնյա ես դունդ եկեղեցիդ կորձը ճամփան ամենտեղ նույնը եւ գամ ոչ մեկտեղ քանի որ օրը պիտի կա որ արդեն շատ վատ վիճակի մեջ պիտի մտնանք հալածանքները հսկսած են արդեն Les persécutions sont là mes frères et sœurs Les persécutions sont arrivées et vous savez ce qui s'est passé dans la semaine dernière en Irak. Vous avez entendu? 3000 familles ont été exilées, tout simplement parce qu'ils sont chrétiens. Et il y a maintenant un signe, il y a quelques années, il y avait le signe de poisson, il y a quelques siècles, il y avait le signe de poisson pour dire qu'on était des chrétiens. Maintenant, c'est des autres qui mettent des signes sur ta maison pour dire que tu es chrétien, pour briser, pour casser, pour venir te persécuter, pour violer ta fille, pour violer, pour casser tout ce que tu es, parce que tout simplement tu es chrétien. Alors à ce moment-là, mes frères et sœurs, si tu es habitué à être caméléon, à ce moment-là, tu vas devenir très vite caméléon en disant « Laissez-moi tranquille, je renie Jésus. Hein? Juste ne touchez pas à ma vie, à ma poche, à mes amis, à ma famille, parce que tu n'as pas été habitué à dire non à être caméléon. Tu vas devenir très vite caméléon et dans ces moments-là, ça va être très difficile. » Vous m'avez suivi un peu? Amen. Եղբայրներ քույրեր այսօր Իրաքի մեջ 3000 ընտանիք քրիստոնյա ընտանիք ակսորվեցավ ձեծվեցավ քանի երեխաներ բռնապարվեցան այս անցյալ շաբաթվա ընթացքին բարձրապես քանի որ քրիստոնյա են հալածանքները արդեն մեր թուրերուն մոտ եկած են եղբայրներ քույրեր Եվ անորոմար դեղը եկած է, որ դու եւ ես մենք իմանանք գամ լման քրիստոնյա եւ Քրիստոսի մեջ Քրիստոսը գվագայես եւ գտավանես ամեն գոմ եւ գամ իմացիր, որ վաղը միսորը կուտունիտ վրա նշան մը պիտի թրվի, նշան մը պիտի թրվի ասելով աս մարդը քրիստոնյա է, որ հալածանքները սկսին, ինչ որ եղավ հիմա Իրաքի մեջ, Եգիպտոսի մեջ, Սուդանի մեջ, նույն օրը մասնավոր հալածանքներ եկած են քրիստոնյաներու դեմ, գազմագերբված բաններ ասիգա։ Եվ մենք այստեղ նստած ենք հանգիստ, գմտածենք, ապաշխարենք կամ չապաշխարենք։ Ներեմ կամ չի ներեմ, սիրեմ կամ չի սիրեմ, երթամ եկեղեցի կամ չերթամ եկեղեցի, վերջացավ այդ ժամերը։ Trois endroits différents, Soudan, Irak et Égypte. Au même endroit, au même moment, il y a eu une persécution organisée la semaine dernière. C'est très sérieux ce qui se passe autour de nous. Et nous, les chrétiens, on est en train de se poser la question. Je vais à l'église ce matin ou pas? Je pardonne ou pas? J'aime ou pas? Je vais obéir ou pas? On va faire des petites caprices. Faites ce que vous voulez, mes amis. Mais à un moment donné, où on est caméléon et on n'est plus dans la course, ou bien on est des vrais chrétiens qui donnent la couleur de Christ. Et ça au prix de ta vie.
Alléluia. Քրիստոնյան գանչված է Քրիստոսի լույսը դալու եղբայրներ քույրեր։ Քանի անգամ Հիսուսը ասավ ես եմ լույսը, դուք եք լույսը։ Մենք լույսն ենք Քրիստոսի եւ այդ լույսը դալու համար եղբայրներ քույրեր դու պետք է այդ լույսն ստանաս, ապրիս, լեցվիս, որ լույս տաս եւ լույս տաս ամեն վիճակի մեջ։ Եվ նույնիսկ քու ցանկիտ քինովը։ Հալելույա։ Այսօր շատ մեր քրիստոնյաներ կան 10 եվրո ավելի շահելու համար իրենց Հիսուսը գուրանան սուտ խոսելով։ Ինչու քանի որ անանք կնենք ամեննից անանք է անանք կնե ինչու համար ես չնեմ ինքը ռավ ինչու ես չնեմ Il y a parfois des chrétiens pour gagner 10 € de plus ils vont renier leur Christ en mentant sur quelque chose juste pour gagner 10 €. Alléluia. Et quand on dit pourquoi tu fais ça mon frère, ma soeur, il dit mais tout le monde fait ça. Et oui, tout le monde fait ça. Mais bien sûr, tout le monde fait. C'est normal. Le monde est dans les ténèbres, mais toi, enfant de Dieu, tu es dans la lumière. C'est normal que la lumière ne fasse pas ce que les ténèbres font. Que la lumière ne parle pas de la même manière que les ténèbres. Que la lumière ne chante pas les mêmes chants que les ténèbres. Que la lumière ne pense pas de la même manière que les ténèbres. C'est tout à fait normal car tu es un enfant de lumière. Tu n'es pas un enfant de ténèbres. Alléluia. Շատ բնական է որ խավարի մարդիկը լույսի մարդիկը խավարի մարդկանց պես չխոսի, բնական է որ լույսի մարդիկը խավարի մարդկանց պես չքայլի, բնական է որ լույսի մարդիկը խավարի մարդկանց պես չմտածի, ինչու լույսի մարդիկը լույսի մարդիկ են, լույսի գործեր կնեն եւ դու քրիստոնյա ժողովուրդ լույսի ժողովուրդ ես։ Եվ որ Հիսուս աս երկու մարդկանց իրենց քյուրակակեն դուրս անեց ճիշտ այս բանը ցցնելու համար ասելով որ թուն կամելիոն մել արքուղիտ մեջ դուրս ել նոր բան ցցնեմ քեզի Quand il les a amenés dehors des villages Jésus, justement il leur a dit ne sois pas un caméléon dans ton village, sors pour perdre des repères, sors je vais te montrer des nouvelles choses, sors de tes principes, sors de tes habitudes, sors de ta façon de parler, sors de ta façon de penser et je te donnerai des nouvelles habitudes, des nouvelles façons de voir. Il les a fait sortir pour qu'ils perdent leurs repères. Tu as besoin de perdre quelques repères dans ta vie. Alléluia. Թում պետքություն ունիս մի քանի ուղղություններ գործընծնելու կյանքիդ մեջ, քանի որ այդ ուղղությունները վարժություն եղած են քո մեջ, ասոր անոր հետ շատ բդդելով, ասոր անոր քույնը արած ես քո վրատ, ասոր անոր հետ շատ խոսելով, ասոր անոր քույնը խոսք արել ես քո մեջ, թում պետքություն ունիս քո քաղաքը դուրս ելելու, թու պետքություն ունիս քո սկզբունքները դուրս ելելու, թում պետքություն ունիս քո մտածումները դուրս ելելու, թում պետքություն ունիս քո վարժությունները դուրս ելելու, որ հանդբիս այն Հիսուսին, որ ամեն ինչ կատարյալ գնե։ Հալելույա Մինչև երբ պիտի ըլլաս ուրիշներուն նման Մինչև երբ պիտի քալես ուրիշներուն պես Մինչև երբ պիտի վախնաս ուրիշներեն որ դու քո քույնը չի դաս մարդկանց Jusqu'à quand tu auras peur des autres pour ne pas donner ta couleur aux autres? Jusqu'à quand tu vas faire comme les autres parce que c'est comme ça que ça se passe? Jusqu'à quand tu vas rester dans ton village et tu vas rester sourd, muet et aveugle parce que tu n'arrives pas à dire les choses du ciel, tu n'arrives pas à voir les choses du ciel, tu n'arrives pas à entendre les choses du ciel parce que tu es sourd, muet et aveugle. Il faut que tu sortes de ton village pour rencontrer celui qui fait des choses à merveille. Alléluia. Hoster uning hamere Գույրը եւ խուլը ներորը համարը խուլը եւ գույրը ունենք երեք կարևոր բաներ կան աստեղ քու միջավայրիդ մեջ Հիսուս կուզե որ անդեղն տուն դուրս ելես եղբայրս գույրս որ Գարենաս լսել երկնային բաներ, գարենաս խոսիլ երկնային բաներ, գարենաս տեսնել երկնային բաներ եւ ոչ թե մահվա խոսքեր խոսիս, մահվա դեսիլքներ ունենաս, մահվա բաներ լսես։ Խավարի բաները չլսելու համար, խավարի բաները չխոսելու համար, խավարի բաները չտեսնելու համար քու միջավայրը դուրս պիտի որ գսեմ միջավայր չեմ ասել ընտանիքիդ Եվ որ գսեմ միջավայր ասել է որ քու մտածելակերպետ դուրս պիտելես, քու վարժություններդ դուրս պիտելես։ Ամեն ինչ որ գնես հարց պիտի դաս, ես ասպանը ինչու գնեմ։ Amen. Chaque chose que tu fais, tu dois poser la question pourquoi est-ce que je fais cela? Est-ce que je fais parce que tout le monde fait?
Parce que c'est comme ça qu'on m'a appris. Parce que c'est comme ça que j'ai envie. Parce que c'est ça, ou pas autrement. Pourquoi est-ce que je fais ça? Jésus a voulu que ces gens puissent parler, voir et entendre des choses du ciel. Il fallait qu'ils coupent à un moment donné leurs habitudes. Alléluia. Voici pourquoi il les a sortis, tous ces deux-là, du village. Fais-tu attention à ta façon de parler quand tu n'es pas dans l'église? Fais-tu attention à ta façon de réfléchir quand tu es tout seul? Fais-tu attention à ta façon de te comporter quand tu es avec des non-chrétiens et qui font des petites blagues? Et toi en face tu dis par exemple. Où est-ce que tu es devenu caméléon ces temps-ci? Վերջին անգամ որ կամելիոն եղար, կետնարույց եղար, երբ էր? Երբ մեկում հետ կխոսեր, որ հավատքել լուր չունի եւ քեզի գադակներ գնետ ու նա դիմացը գլես կխնդաս իր հետ։ Արդյոք գլսես ինչ կխոսիս? Երբ եկեղեցի մեջ ես։ Եկեղեցին մեջը բոլորս լավ խոսքեր կխոսենք, դերորդն քեզ քույրս։ Լավ խոսքեր են, շարունակեցեք, ես կսիրեմ այս խոսքերը, բայց շարունակեցեք նաև որ ուրիշ տեղեք։ Մենք լույսի զավակներ ենք։ Լույսի զավակը չի մարիր։ Գիտեք ինչու։ Իր մեջի գազը Սուրբ Հոգին է։ Եվ եթե Սուրբ Հոգիդ գազ ունիս, այդ գազը չի վերջանար։ Ամեն։ Անորմալ Սուրբ Գիրքը գսե մի մարեք Սուրբ Հոգին։ La lumière que nous sommes, mes frères et sœurs, ce n'est pas une lumière où je me sens mieux aujourd'hui et je dis béni sois-tu, mon frère, quand tu es dans la rue. La lumière qui est dans les chrétiens, c'est la lumière du Christ, une lumière qui n'a pas de fin, une lumière où l'énergie qui vient du Saint-Esprit. Le gasoil de la lumière, c'est le Saint-Esprit. Et moi je sais une chose, je ne sais pas vous, mais moi je sais que l'esprit qui est en moi ne finit jamais. Il ne s'éteint jamais. Et ce qui doit donner de moi, c'est que la lumière de Christ. Alors c'est pour ça que la Bible nous dit dans Éphésiens, n'éteignez pas l'esprit. Jésus a fait sortir ces deux personnes du village justement pour leur dire, et puis il y en a un, il a dit, ne rentre pas au village après la guérison. Ça montre par là que Jésus, c'est parce qu'il ne voulait pas que ce gars rentre au village, mais il ne voulait pas que cet homme reprenne ses repères d'avant sa guérison. Beaucoup de chrétiens se convertissent et au début ils sont tout feu, tout flamme. Ils sont zélés, ils disent voilà le Seigneur, c'est bien. Mais quelque temps après, et dites-moi si ce n'est pas vrai ce que je dis, vous qui êtes convertis, quelque temps après, vous reprenez les mêmes habitudes qu'avant la conversion. C'est que vous êtes encore rentré au village. Alors que Jésus a dit ne rentre pas au village. Ne repars pas dans tes habitudes. Ne repars pas dans ces amis qui te font absolument revenir aux ténèbres. Ուշացիր թե իրակ անոնք որ հավատքի մեջ են սկիզբի որ հավատքի մեջ մտան շատ ուրախ էին դիրոջը ըստացան ըսկացին զորացան եւ այլն բայց երբեմն եւ ադեն եղավ որ իրենց այդ վիճակին մեջ են եղբայրներ քույրեր գարձեք իդ վերադարձան իրենց առաջվա բնավորություններուն եղած է ձեզանակ բան ոչ թե միանից եղերեմ ասիգա ասել է որ Հիսուս երբ ըսամ այդ գույրին մի վերադառնար քու քաղաքդ քանի որ գվերաթարնա ինքը իր քաղաքը ասել է որ գվերաթարնա իր առաջվա բնավորություններուն եւ եղբայրներ քույրեր ասի հրաման մնե դիրոջը գողմե առաջվա բնավորություններուն մի վերադառնար անոր համար է որ դուրս հանեց Հիսուս եւ հոն հրաշք ըրավ et il les a sortis pour faire le miracle
Je reviens sur cette image de cracher. Et j'aime beaucoup cette image-là. C'est vrai, ça paraît un peu dégoûtant. Mais si je pense que ce qui tombe sur moi, c'est-à-dire le crachat du Seigneur Jésus est son crachat, alors je dis encore plus, Seigneur. Crache-moi dessus. Encore plus. Parce que ton crachat, ça te représente toi. C'est ton ADN. C'est ta personne. Toi, tu me craches dessus pour que je puisse revivre et revêtir ta personne. Alors s'il te plaît, oui, vas-y. Jésus n'a pas guéri en disant, vas-y, allez, guérison, rentre à la maison. Il a dit, même moi-même entièrement, je m'engage à ta guérison. Moi entièrement, j'interviens dans ta vie. Moi entièrement, j'entre dans ta vie. Moi entièrement, je veux vivre en toi. Alors je dis, Seigneur, crache-moi encore plus. Alléluia. Je heb ook gezegd, Jesus, te kids gezegd, hier, als Jergo hebben... Iemand ne rumvra, je wordt gemadazen que skis pe tkelum asin que sing vai zveli pane, pat hedevetsek mikani ged yak paner kurer, Hisusi tukin masine im khoskes. Je weet Hisusi tuk ne vorim vras kuka, gesem kichmanal aveli tke vras der. Kichmana aveli tke vras. Kidek tukin mech inchka. Megum antsnavorutiunaga, ADN-ga. Je vor Iisus tăcheți. Să-l guze vor ies im ampolor eiutiună scuvarat căperem. Voște găpăjășkem că zic gărgem, ail polor eiutiună scumecet. Lezuin vărat tăcheți, açkin vărat tăcheți, ușatire reginci că badai. Polor eiutiună mitcăt hochit sir de tesadzat, amen incet, polor hink scairang neret Iisus uzeți vor ir tăchelov, uzeți vor ir polor eiutiună mecet mătne. Iisusin ne badagi ir polor eiutiună mecet mătne, ne paiți, mec paiman, betke cu micea vaire turseles, betke cu mădați la gerbe turseles, betke cu garzaznere turseles, betke cu vahere turseles, betke cu hoskere turseles, betke cu pargutunere turseles, betke cu anețknere turseles, betke cu martcaine skatsumnere turseles, vor ăstanas ait amene gadarial gare vor până. Le crachat de Jésus sur toi, mais à condition que tu dois sortir de tes principes, sortir de ta façon de parler, de ta façon de penser, sortir de ta façon d'être, parce que c'est là que le Seigneur veut faire quelque chose. Il les a sortis hors du village, c'est là qu'il leur a dit, crache sur toi. Tout mon être sur toi pour toi. Alléluia. Et je crois à cette promesse. Kuperana tsirdët mit këtë hoki tsirdët më razunet aminç ma krej ir surp tykove. Men këseng arynov Hisusi arynë gëmakre. Halleluja, në shush gëmakre, sup kirkë këradze vër Hisusi arynë gëmakre me mehk. Pas ir tykënal gëlëvamez. Halleluja. Partiroch. Il nous purifie par son sang, dit le texte, mais il nous purifie aussi par son crachat. J'accepte. Amen. Et je m'en fiche, je ne suis pas écœurant. Là, il n'y a rien qui me dégoûte quand ça vient du Seigneur. Je vous en supplie, mes frères et sœurs, sortez de vos habitudes. Sortez de vos habitudes de penser et de parler. Pour que vous puissiez enfin entendre des choses du ciel. Pour que vous puissiez enfin proclamer des paroles du Seigneur, la langue. Pour que vous puissiez enfin voir ce que le Seigneur est en train de faire autour de vous. Entendre, parler et voir, c'est ce que le Seigneur veut faire dans votre vie. Դերգուզե այս երեք բաները գոք յանքիդ մեջ։ Ձեր վարժություններեն դուրս ելեք։ Ձեր խոսածելա գերբեն դուրս ելեք։ Ձեր մտածելա գերբեն դուրս ելեք, որ սկսիկ լսել երկնային բաներ։ Սկսիկ խոսիլ երկնային խոսքեր։ Սկսիկ տեսնել երկնային բաներ։ Օ եղբայրներ քույրեր դերը գուզե քեզի ագանչներդ փերանդ եւ աչքերդ անչափ իր թյուկով լվա, որ դու այլևս ըսկաս երկնային բաներ տեսնելու եւ ոչ թե մարդկային խոսքերով մարդուն թեմ պատասխանել, մարդկային մտածումներով մարդկային մտածումներ անել, մարդկային վախերով քալել կյանքիդ միջև վերջ։ Քրիստոնյաներ գամ կամելիոն գլակ եւ այդպես կմեռնիկ եւ gam gellek iskagan aruyts gellak. Ոչ թե քետ aruyts gellak, այլ aruyts gellak, aruytsin քույնը դալոց էր մեջ. Alléluia. Il faut à un moment donné qu'on arrête d'être des caméléons, qu'on soit des lions. Qui donnent la couleur du lion.
le lion de Juda. Le Seigneur veut purifier vos oreilles, vos langues, votre façon, vos yeux, pour que vous puissiez entendre les choses du ciel, voir les choses du ciel, parler des choses du ciel. Alléluia. Tous vos films que vous avez à la maison qui ne sont pas la gloire de Dieu, brûlez-les, jetez-les. Le moment est venu de sanctifier son église. Alléluia. Est-ce que je dis quelque chose de mal? Ça se dit pas, ça, pasteur, hein? J'ai acheté un coffret de DVD, c'est très bien. Այն ֆիլմերը որ դու ունիք, այն երգերը որ դու ունիք, այն բաները որ ունիք որ դիրոջը парքին համարչեք, թգեք, այլևս մարեցեք, քանի որ ինչ որ գլսեք, այն բանը գլացեցի, այլևս սկսեք լսել դիրոջը խոսքերը, որ դիրոջը նմանի քիչմը, հալելույա։ Amen. Vous savez, ce que tu regardes, le temps que tu mets pour regarder à ces choses-là, eh bien tu ressembleras à cette chose-là. Hein? Si vous regardez un film, le même film ou le même genre de film pendant quelques semaines, je t'assure que tu penses qu'à ça. Et tu réagiras qu'à ça. L'année dernière, il y a un adolescent qui est allé dans son école, il a tué plein de monde. Il a pris la mitraillette, il a tué tout le monde, comme ça. Qu'est-ce qui s'est passé? Eh bien, le gars, pendant 3 jours, c'était les vacances, pendant les vacances, il a regardé, il a joué des jeux de violence, on tue dans ce jeu-là, hein, avec le sang partout qui éclabousse comme ça. Et le gars, il avait déjà l'habitude de voir le sang qui éclabousse comme ça dans ses jeux vidéo. Donc pour lui, qu'un homme soit mort en face de lui avec le sang qui éclabousse, ça pose aucun problème puisqu'il a l'habitude. Tu feras, tu diras, tu verras la chose ou la façon que tu donnes à entendre. Ce que tu entends, c'est ce que tu vivras. Ինչ որ գլսես, այն բանն է որ գդի ընես օրմա։ Մի քանի անցյալ դարի բադանիներեն մեկը ճիշտ արցագուրտեն վերջ դբրոց կերտա ցերկզենք եւ իր դբրոցի սրահի մեջ կմտնա ով որ արջև գելա ամենուն կսպաննե։ Վայ ինչ եղավ քեզ եղբայր ջան 12-13 տարեկան ինչ եղավ քեզի արցագուրտի ընթացքին դունը մի քանի օր իր այդ սպաննող խաղին դիմացը նստեր է եւ սպաննության խաղ վարժված է մի քանի օր մարտուն գլխուն մեջ լեցված է այդ բանը եւ երբ որ դբրոց կերտա իրեն համար փամը չէ մարդ սպաննելը ինչու 3 օր 4 օր յետևը մարդը սպանեց ինչ որ գտեսնես ինչ բանին որ կարեւորություն գտաս ինչ բանին որ դեղ գտաս այդ բանը պիտի անես օրմա Ծնողներ ծեր բզդիկներուն խաղերուն լավ քննեցեք ինչ կխաղան քանի որ այնպես պիտի լան օրմա Donc regardez bien ou parents regardez bien ce que vos enfants jouent à quoi ils jouent et combien de temps. Eh oui, les ados ils sont pas contents parce que ben oui, les parents vont venir voir ce qui se passe dans mon jeu. Eh bien comme tu veux mon fils, ma fille, mais ce que je veux dire c'est que tu seras ce que tu es en train de dire maintenant. C'est pour ça que Jésus a voulu te faire sortir du village. Anoramare Jésus se savent tous yelek tser kuren. Ça va? Merci Seigneur. Որոշեցիր ինչ բաներ են դուրս միտելես As-tu pris une décision pendant que je parle de quelle chose tu dois sortir? J'ai sué ici pendant 1 heure. Est-ce que ça a servi à quelque chose? Քրդնեց այստեղ ես հիմա Արդյոք բանի մը ծառայեց Արդյոք որոշումը արիր որ բաներ են դուրս միտելես Դիրոջ парքին համար ես չեմ քեզ կոնտրոլ չեմ գրնարնել ես Եղբայրս քույրս քու ագանչդ ուշաթիրը ինչ կլսես քու լեզուտ ուշաթիրը ինչ կխոսիս եւ քու աչքդ ուշաթիր եղիր ուր գնայիս եւ այս երեքին մեջ դերը գուզե քեզ դպնալ որ երկնային բաներ լսես երկնային բաներ խոսիս երկնային բաներ տեսնես Սուրբ Օքի զորությունով Իրիգունը երբ որ կքնանաս ոչ թե այդ կինոն որ դիլեցիր մի քանի ժամ առաջ այդ կինոյին մասին երազդեսնես այլ երկնային դեսիքներ տեսնես այդ բանը դերը գուզե Երբ որ դու գխոսիս ոչ թե խոսիս սկացումներով
Allez, or chosis sur poki zorutunov chosis vor markarayutunallah. Եվ որ գլսես ոչ թե մարդուն անեց կլսես, այլ մարդուն այդ անեցքին մեջ իր ցավը լսես եւ ադոր համացային աղոթես։ Եթե խորունկ չերտաս Հիսուսով, ոչ լավ պիտի տեսնես, ոչ լավ պիտի խոսես եւ ոչ լավ պիտի լսես։ Անոր մարդերը գսեց էզի, դուրս ելեք, որ ես այցելեմ ձեզ, որ ես տկեմ ձեր վրա։ Fais attention à ce que tu dis. Fais attention comment tu vois les choses, comment tu entends et à ce que tu entends. Mes frères et mes sœurs, ce que le Seigneur veut, c'est que tu puisses purifier ta façon de regarder, voir, entendre et parler. Et pour ça, tu as besoin de sortir, de couper ce qui n'est pas du Seigneur. C'est facile ou pas? De couper ce qui n'est pas du Seigneur. Գարձեք որ հեշտ բան մնե որ գդրենք այն բանը որ դիրոջ մեջ է մեր կյանքի մեջ հալելույա գուզեք մեկ մգրատ առ ցերկդ մգրադով մանեգուր ամբողջ օրը վաղը մեկ շաբաթ որ դու քեզ ասես ես այս օր պիտի գդրեմ ամ բանը որ դիրոջ մեջ է իմ կյանքիս մեջ hallelujah prends un des ciseaux dans ta main à partir de tout à l'heure accroche-toi un gros ciseau là ici et promène-toi avec pour que tu te rappelles que le Seigneur veut que tu coupes les choses qui ne sont pas à sa gloire. Ça veut dire sors du village des choses que c'est pas à sa gloire. Alléluia. C'est le premier pas. Vous voyez, il y a je me rappelle de cette petite histoire. Un jour, il y a un sculpteur qui est en train de sculpter un rocher, un grand rocher. Il est en train de sculpter comme ça. Et il y a quelqu'un qui vient qui dit qu'est-ce que tu fais? Il dit je suis en train de faire une tête de lion. Et le gars il dit mais comment tu sais où est la tête? Comment ça se passe? Comment tu sais? Et il me dit c'est très simple, ce qui ne ressemble pas à lion, je l'enlève. Amen. Ce qui n'est pas du Seigneur dans ta vie, enlève-le. Sors du village, ne fais pas comme les autres. Ne sois pas un caméléon, mais sois un lion. C'est toi qui donnes la couleur, c'est pas les autres. Alléluia. Vous savez, le lion, quand il passe quelque part, à peine il rugit, tout le monde sait qu'il y a un lion dans les parages. Et nous, les chrétiens, quand on va quelque part, on devient des caméléons. Surtout, ne me parle pas du Seigneur, maintenant je travaille. Orme, martme, մեծ քարմա այսպես արչև արած է եւ գքանտագար է այսպես մեկը ու կգսե իրեն ախպեր գսե ինչ ես անում գսե մի հատ արույցի գլուխ եմ սարքում մարդը գսե վայ արույցի գլուխը ոնց ես տեսնում ասոր մեջ գսե շատ հեշտ անփանը որ արույցի գլուխու չի նմանի գդրում եմ հանում եմ հալելույա անփանը որ Քրիստոսի խոսքին համաձայն չէ գդրե եւ հանե գդրե եւ հանե այն բանը որ Քրիստոսի համաձայն չէ եւ շատ լավ գիտես ինչա այդպես է պետքություն ունես սուբկրային սերտողություն ունենք արդեն գիտես հալելույա գդրե եւ հանե այն բանը որ Քրիստոսի համաձայն չէ քանի որ այդպես է որ դերը պիտի փառավորվի քեզմով ամեն գպավե կարոզը չէ ասիա Alléluia. Purifions-nous, mes frères et sœurs. Մակրվինք, սրբանանք, Քրիստոսի պատկերին դառնանք, մեր ականջները, ցերկերը, սրտերը, մտքերը լայնք ինչ կբադահի եւ դուրս ելենք շուտ վերադառնանք Քրիստոսի ցերկերուն մեջ, որ հոն իր թուքը, իր սուրբ ոգին մեզ դակցնե, իր ցերկը մեզ պաշտպանե, ադի բոլորը գլա եւ որ դուրսնենք եւ ոչ թե մեջնենք. Amen. Il les a guéris, il les a imposé les mains, il a craché dessus quand les deux ils étaient où ça? À l'extérieur. Hein? Tes habitudes de prière, change-le. Tes habitudes de lecture de la parole, change-le. Tes habitudes de venir à l'église, change-le. Tes habitudes de servir l'église, s'il y en a, change-le. Tes habitudes de donner, change-le. Tes habitudes de se donner, change-le. Tes habitudes d'aller dans le sens du Seigneur, change-le. Tu as besoin de changer des habitudes. Moïse, il n'est pas entré dans le pays de Canaan parce qu'il n'a pas changé son habitude. Vous vous rappelez ça? Juste, il a fait un truc qu'il avait fait il y a quelque temps, alors que Dieu ne lui avait pas dit de faire. Il l'a fait. Hop, pas de Canaan, reste dehors. Et si le Seigneur aurait fait ça avec nous, chacun d'entre nous, on serait déjà, très loin. Moses,
Կանանու երգիրը չի մտավ։ Գիտեք ինչու։ Բարձրապես իր վարժությունները չփոխեց։ Գրնակ երևակել Աստծո համար որչափ կարևոր է վարժություններ փոխել եւ ոչ թե ասել ես միշտ ասանք ըրել եմ աղոթքի վիճակը փոխե սուբ գիրք կարդալու վիճակը փոխե ծառայությունը փոխե տրամ դալու վիճակը փոխե նվիրվելու վիճակը փոխե ահավասիկ նոր սեպտեմբեր բիդը սկսենք սեպտեմբեր որ սկսենք արեք ամենը նոր բանումը դիրոջ տակավորությունը ապրինք եւ ապրինք ամեն. C'est la rentrée bientôt. Eh bien, la rentrée, c'est pas un message de rentrée, hein, mais la rentrée, réfléchissez, la rentrée, changez. Sortez de vos habitudes pour vivre des choses du Seigneur. Alléluia, je bénis le Seigneur pour ça. Amen. Alléluia. Arotenk. Qui veut que je prie pour lui? Allez, mettez-vous debout. Envoie votre qui est là. Եվ աղոթեմ իրեն համար մասնավորապես Հիսուսի անունով քանի որ մենք դեր Հիսուս չենք ուզեր որ մենք մեր քյուղակաղակներուն մեջ բդդինք այսպես թառնանք դեր եւ նույն բաներուն մեջ մենք մեզի դապկենք Հիսուսի անունով մենք ուզենք ելնել մեր վիճակներեն ելնել մեր քյուղերեն մտածելակերպներեն եւ հավատքի ջամփում մեջ քալել այլևս Հիսուսի անունով դեր մենք չենք ընդունիր մարդկայինով քալել այլևս մարդկային սկացումներով մարդկային մտածելակերպով մարդկային խոսքերով այլ մենք ուզենք ով դեր ճշմարիտով քալել սուրբ ջամփով քալել ինչ որ քու խոստումները դեն մեր ականջները այսօր մաքրե մեր բերանները նորոգե մեր մտածելակերպը նորոգե մեր աչքերը բացով դեր որ միան երկնային բաները տեսնենք միան գուզենք քո մեջ մտնել դեր եւ գսես այդ մարդը աչքերը բացվեցավ երբ հստակ նայեցավ մենք ալ գուզենք հստակ նայել քեզի քու խոսքիդ Հիսուսի անունով հալելույա եւ այս բոլոր քույրերս եղբայրներս որ հիմա ոտքի են որանոնք որ ճշմարտությամբ կուզեն լավ լսել լավ խոսել եւ լավ տեսնել իրեն սուրբ ոգիով հիմա այցել է դեր երկնային տեսիլ տուր իրենց հիմա սուրբ ոգիով դեր այցել է երկնային ականջ տուր իրենց որ քու ցայնը երկնային ցևով տեսնեն քերպնական ցևով լսեն իրենց փերանով դեր սուրբ ոգի գրագով լեցուր որ իրենց փերանեն ելլա օրտնության խոսքեր փարապանության խոսքեր բարձրացնող խոսքեր օրտնող խոսքեր Հիսուսի անունով դեր նորոգե քու եկեղեցիդ մաքրե որ ոչ թե քետնարույցը լա այլ արույցը լա աշխարհի մեջ քույնը դաս աշխարհի մեջ իբր ճշմարիտ եկեղեցի մաքուր Հիսուս Քրիստոսով շրջապատված եւ լվացված օրտնե ամեն մեկը Հիսուսի անունով անոնք որ ինտերնետով մեզ գեհդեվին իրենց ալ ինչ օրտնություն ունիս անոնք որ խոնարհությամբ գլսեն եւ կհանձնվին քու օրտնությունը իրենց վրա Seigneur notre Dieu nous te bénissons pour ces messages que tu donnes à chacun d'entre nous, à ton église, Seigneur, où tu veux que ton église, chacun de ton église puisse entendre les choses du ciel, parler des choses du ciel et voir, Seigneur, les merveilles du ciel. Tu fais tout à merveille et c'est ce que tu veux faire dans notre vie, tout à merveille, notre façon de voir, de parler, de discuter, de projeter, Seigneur, de planifier, Seigneur, car toi, tu fais tout à merveille à une seule condition que moi aussi, je te laisse, Seigneur, me cracher dessus. Je te laisse, oh Seigneur, je te laisse faire de moi ce que tu veux. Pour ça, Seigneur, je suis prêt et je mets devant toi tout ce qui n'est pas de toi. J'enlève de moi tout ce qui n'est pas de toi pour que toi, tu sois seul glorifié. Alléluia. Amen. Amen et Amen. Acclamez son nom. Son nom est Jésus.